Nya Umi. Aduh, apaan sih kamu manggil-manggil aku? Kamu kangen ya? Miss me? You think you flower, ha? Gue mau nanya, nih baju gua ada yang hilang, lo yang ngambil. Sembarangan aja. Eh, abang daripada main nuduh aja, mending main dampu. Ngapain juga ngambil baju kayak begini-beginian, mau pakai kenapa laku? Kali mau lo jual. Kali laku. Ya terus siapa yang ngambil? Yang antagonis di rumah ini kan lo doang. Terus aja. Tentang gue antagonis. Nya. Coba lihat. Waduh, kalau ini sih harus diganti belakangnya pakai bahan sejenis. Kalau ditambal mah jelek. Iya. Tapi dia kagak punya duit mau benerin tuh baju. Iya, Pak Adin, maaf ya saya nggak punya duit. Itu sebenarnya baju tante saya. Tante saya tuh galak banget. Kalau dia tahu tuh bajunya bolong, aku bisa dicambukin, diomelin. Tantenya galak. Galak bingits. Saya pakai 5. Bingits. Waduh. Kenalin sama bini Pak Aden tuh, biar bikin dia galak. Jadi kalau ngobrol menggonggong. Jangan sembarangan kalau ngomong. Saya ini gini-gini majikan kamu ya, walaupun laki saya yang gaji kamu. Pakai segala ngatain saya nggonggong. Mas saya kucing. Kucing ngeong. Ya itu yang gonggong apa? Marmut tuh sebelah ibu. Lu. Adek namanya siapa? Suci. Kalian suci, aku pun dosa. Gini. Kebayanya biar saya benerin aja. Adek nggak usah bayar. Gratis esnya 5. Alhamdulillah, thanks ya Pak Aden. Semoga hanya Allah yang akan membalas kebaikan Pak Aden. Nggak penting. Dia dengerin. Nih ya, Itsu yang bikin ayam mangkal banget. Udah jahitan kagak laku, udah kasih gratis. Abang tuh nyari nafkah apa hobi sih ngejahit? Iseng aja. Iseng aja. Iseng itu makan kuaci, Bang. Abang tuh sebagai kepala keluarga harusnya itu nyari nafkah buat aye. Sekarang aku tanya, abang tuh kepala keluarga apa kepala kakak? Dapat. Menurut lu, gue cocoknya jadi kepala apa? Kepala pundak lutut kaki. Lengkap dong dari atas ke bawah. Ayo, masuk. Di baju bagus sih. Ala-ala putri kerajaan. Tapi mau dipakai kemana nih? Kalau lu jual baju-baju kebaya, pasti gue beli. Baju kayak gini mah. Gue dah. Nyak, beli aja sih, Nyak. Lumayan kan buat Aye lomba fashion show bulan depan. Kan temanya baju fantasi tuh. Nah, itu cocok buat Aye. Ya udah, berapa harganya? Biasanya rancangan baju bapak saya itu jualnya di atas 1 juta. Tapi kalau buat tante 500.000 aja. 500.000? Wah gila sih. Cepet aja, udah. Capek. Saya aja perlu duit 200.000 bakal bayar utang tante. Ini pan baju boleh nyolong nih. Udah 100.000 aja. Ye, pan dosanya kita bagi 2. 300.000 deh tante, biar impas utang saya. Ya udahlah setengahnya, 150. Sumpah deh tante, ayah berantem terus digebukin sama temen ayah gara-gara belum bayar utang. Ah udah, 200.000 aja. Mau syukur, kagak mau ya udah. Nyak, beli aja Nyak. Pan kalau ayah menang lomba fashion show, hadiahnya 1 juta. Nah, balik modal tuh. Lo entuh kalau kepengen sesuatu, jangan kelihatan ngebet banget di depan penjual. Biasa aja, biar kita dapat murah dari dia. Gimana sih? Ya udah, saya permisi dulu tante. Saya mau nawarin sama yang lain aja. Jangan dulu. Nyak jadi kok beli. Apaan? Nya mau beli kalau 200.000 aja. Ya udah sih Nyak, nanti 100.000-nya potong uang jajan bulanan Nesa aja. Bener ya, potong uang jajan bulanan lu ya? Iya. Ya udah ambil tuh baju. Nya ngambil duit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leno Legenda. Ketemu lagi sama Kak Aditya Gumai dan juga kakak-kakak dari Lenong Legenda. Kasih plus dong. Nah, cerita kali ini judulnya adalah Penjahit Gaun Putri. Tadi sebagian ceritanya udah pada nonton kan? Gimana cerita dari penjahit gaun putri? Sekarang kita coba mainin ya dalam bentuk lenong. Langsung aja kita panggilin Kak Aden sebagai penjahitnya. Aden. Ini jarum susah banget masukinnya. Lobangnya sempit banget. Kayak nyemil, Bang. Masuk loh. Kagak. Heh. Siapa? Ini oh. Lo ke bawah begini ngobrol sama semut lo. Eh, Babe. Aye pokoknya kagak demen lu jadi penjahit. Lu itu anak laki-laki. Babe tadi baca di koran itu ada pekerjaan baru. Apaan, Be? Kerjaannya gampang, cuman ngurus anak doang. Gajinya 30 juta sebulan. Oh, anak apa, Be? Anak Krakatau. Meledak pecah ya, Be? Ya lu lakuin apa kek hal-hal yang positif dibanding kayak begini. Ayah suka ngejahit, Be. Ini jiwa ayah banget, tau gak sih? Nya! Apa tayang? Babe tadi, masa? Tahu gak? Tahu gak? Masa tadi si Babe bilang gini, kamu gak begitu aja, ya udah kamu kesana, ayo, gitu. Apa sih? Dari tadi begini gak ada, ayo. Gak ada gue dengar. Kan ceritanya gak ada tadinya. Gue cakwe. Gue suami lu sembarangan lo. Itu jadi bintang iklan. Iya. Bintang iklan sampo. Tahu dia jadi apa? Jadi apa? Ketombe. Enyak. Begini dong. Enyak lu juga dulu bintang iklan. Iklan apa, Be? Obat cacing. Tahu dia jadi apa? Jadi apanya? Jadi cacingnya. Itu Gimana adegannya tuh, Nyak? semata-mata. Oh gitu dong. Cacingan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf nih ya, Mpok Umi, Bang Dapa, ayo mau komplain nih. Anak ini Mpok nih ya, sama abang nih. Saya mesen jahitan kagak sesuai. Masa gimana sih? Saya mesen jahitannya tuh sletingnya di samping sini sama samping sini kan. Iya. Ya sletingnya malah samping tangan. Gimana dong? Oh, sletingnya pindah. Nah, Suruh ngurus surat sama RT RW kalau pindah. Nah, gimana kelanjutannya? Apakah Bang Aden bisa terus melanjutkan profesinya sebagai penjahit? Tetap nonton Lenong Legenda. Amin. Senengnya bisa keluar istana. Dulu waktu aku kecil, aku pernah diajak sama ayah jalan ke kampung, ke hutan, ke danau. Di sini dekat sama danau kan? Iya, itu deket rumah orang tua saya. Oh ya, enak dong punya rumah deket danau. Dulu ya Tuan Putri, saya itu sering banget berenang di danau. Terus sampai saya tuh ya dibilang ikan pesut sama warga. Saking saya tomboynya dulu. Sekarang Tomcat. hewan berbahaya dong. Kak, ini rumah penjahitnya masih jauh ya? Aduh, saya agak-agak lupa jalannya. Dek. Sini. Ya. Kamu tau nggak rumah penjahit yang terkenal di daerah sini? Oh, rumah Pak Aden ya? Iya, yang suka bikin baju-baju putri. Oh iya, saya baru dari sana. Dia rumahnya di dekat rumah joglo kembar itu. Oh, kayak gitu makasih ya. Cantik banget, Putri ya? Iya. Boleh salaman nggak? Boleh. Boleh. Nama kamu siapa? Suci. Aku Putri Daniar. Dek, selfie-selfie nanti aja ya. Saya nggak punya HP. Oh, kirain mau selfie-selfie. Yaudah, ayo Tuan Putri kita ke rumah penjahit. Ya. Sekali lagi makasih ya, Dek. Andai aku bisa jadi saudaranya Putri. Suci, sadar. Jangan kebanyakan halu gitu. Mending siapin diri untuk diomelin sama Tante Amel. Aku akan menghadapi segala hal terburuk dalam hidupku. Bang, kayaknya bajunya kurang satu deh yang warna coklat. Oh, coba cari lagi, keselip kali. Bener bang, kagak ada. Lah, sisa hangernya doang bang, sisa gantungannya. Nya Umi. Aduh apaan sih kamu manggil-manggil aku? Kamu kangen ya? Miss me? You think you flower, ah? Gue mau nanya, nih baju gue ada yang hilang, lo yang ngambil. Warangan aja. Abang daripada main nudu aja, mending main dampu. Ngapain juga ngambil baju kayak begini-beginian, mau pakai kenapa laku? Kali mau lo jual. Kali laku. Ya terus siapa yang ngambil? Yang antagonis di rumah ini kan lo doang. Terus aja. Mentang-mentang gue antagonis, terus gue gitu yang ngambil. Lu.